thopoletse se fela thabeng maphonga mapika mamosaletsane bonamelong ba maoto thaba matšhatše ga se sa maka isebetswa ke babulli lankatla ba le kguma le kene bosibong bo fetileng bona ke tswile ke logile le bollo ka khitlanyatsi ka ditse ke so kgotsofatse le gatong e ntopoletse magama ya bodutsi lebaka ko baka la maobane ke fitlhile o yana ke jeletse maele ke nyakaletse senšapa sentsamaya sefatlhego a ntsholela dijwa di futhumetse ka jaaka goga ga re qeta nna le yena ka šabana ka matlong sa bosibong bo ga se tsa rona ga di a letlama ga bosibong e sa tshege ke supa gore nyaboga goseng o makala ga ke re kgwapo o phamisa tswang shebile matlong o re monna wa mosotho megopolo ga e batla e fapane le ya maobane ke re eya toka ga yang go batla ke lokela go tsamaya ka tena bodikgwe ka gwala ditopo ka nka molamu ka apaka kobo ka buya le mati ka tswa monyakwa ke ne ke gopotse ka dima setlhaba kholejeng ya moetwa sesothuthupelelong ya setso ka feta metseng ya banna ba bang ga metshetsele e gutla e gopola matlong ka ba ka bona motlolo ka makala mme mo lapeng a gae o buda le mati a kgwaetse ga leiswa ke moloi ka renke ke re kgefuhanyane ke shebe o a totoba le bathotobolong a fihla o a kgwaolla o a kgala ka pelenyana o a kgwaela ke a ke tlakala o bona gore basadi bomme ba hlompha thuana feta moeto ka nako eo bašanyana ba batšha ba sa tswa kena ka ga manyalo ba shebile basadi ka matlong ga ba ba masaya ba ba bea matso a bonojana ba ba fa legato ba senagang mošanyana ga utlwa monate wa matsogo a ba itlame ka lešano ka pela mošhesi wa gae a re mogatua ke tloga kela terene seporo se tlo kena lapeng a gao nna fotsa ke ka tsa legato ke kgutlela thabeng ka fogalela motse ka retika dima setlhaba ka bonela ditlelase tsa baithuti gaufi ka nka ka lebelo ka tamela ga ke le gaufinyane ke mo ke tshwang ganyane ke ne ke nana ke lebetse senotolo mogao lebaka koba mophatong mo bulle mong le mongwe o na le gume ya gae mo e reng ga titla kene dišawareng a hlape a be sekono pele a ka kena ka ga bana ga ba le dithutong ka gopola gore sa ka ke se tshetse sepatšheng ka bula sepatšhe ka notlolla ka ja metsi ntho ka ntshwanela ka ba semate ka letlonono ka fumana le nako ya sekhurukgwaya boiketlo mo lepele ka usi ba ntse ba go ja bana pina ntate fogisi jalo ka principale a lo ofising a ntse a tlhopha melao le melawana ya sekolo pelong monna wa re tswe ka ke ithatela pina ka nka soifa ka e beya ka pela baithuti ka ja lehlaso ka moga o tlhokomela boiphitlhelo ba bašanyana ga ba le pineng tshepealla ka tlhokomela ris lunch time ba ema godimo ditulo ba ntse mokoloko ba totoba ba le ba kitcheneng ga ba fitlha ba fumana difomapheke di sentse dihlongwe dithuthpiki diferekwa le dikgaba ba ja ba gogampeng banna ga o etsa ntho o e rata ya fitlha nako ya gore ba phethele dithuto setlhabeng matitšheka bona ga ba swetsa ba pasitse kao fela la fitlha tsatsile la botlhano e leng lona la dikapeso motswadi e mong